Nächste Part hei um Youtube Channel. Ech begréissen iech zréck. Mir hat lech kei Fight gemaach, mee ech hunn et iech elo versproch gehat, mir maachen nach eisen Libeldra an eis Finito Box misst fir d'lescht heeschen, respektiv jo mir si scho bei Don DLC. Dat hu mer erëm gepackt a mir ginn elo éier mer da bei den Champ ginn nach eis ne Pokémon kropen, ier deen de Pokédex niewelaanscht iergendswéis nach virun ze maachen. Ech ginn einfach emol hei erof. Mir si jo hei an der Géigend, da gi mer elo gläich virun. Sepia? Hu mer deen am Pokédex schonn? Ech si mer do elo guer net sécher. Nee, ma dann, Kolleg, probéiere mer et elo carrément. Dee bleift natierlech net dran. Ähm, ass natierlech bëssen tricky fir eist Team, mee dat ass ëmmer de, de sechste Spot, äh, äh, de sechste Sputt, de sechs, sechs Pokémon ass ëmmer jo net am Team am Fong dran, dat ass einfach, dat mer niewelaanscht et kënnen oplevelen. Ech mengen awer och ze wëssen awer, dat den Seeper, respektiv Seemon normal Entwécklunge sinn. Ech kucke just eng Kéier ganz schnell, also Seeper misst menges Wëssens no, ginn ech elo ganz séier hei an, ja ja ech knäipen op Bisafans, voilà, an dat ass eben zum Schluss dann nach eng Kéier eng Drachenhaut droe mat engem Tosch. Dat heescht mir kréien et net ganz gemeet, mee ech muss souwisou eng Kéier elo iech dann eng Kéier froen. Um TL Discord drop. Ech hat am Fong och d'Fro gestallt, mee d'Leit liese jo hautzedaags net méi alles. Gutt, mir maachen der do eng Stufenentwéckelung wahrscheinlech. Hoppla, muss da vläicht op den normale Wee eropgoen. Okay, okay, et sinn awer Leit hei, déi do mat ronderëm lafen. Mir ginn eis nach fir d'éischt drop healen, well ech net weess, wat elo ka geschéien. An dann kucke mer eis och elo hei un déi nächst Trainer Challenge, respektiv Top 4 Challenge, wat dat ass. An ähm, ja. Bass de prett fir Top 4 Challenge? Darianos heescht dat dann. Voilà, mir hunn awer genuch Blaubeerpunkten. Bluebay, Blueberry Coins géif ech scho bal soen. Dat ass zwar ëmmer witzeg, datt dat just 50 soll wäert sinn, fir kënnen ze, ze kämpfen hei. An da gi mer geruff. Do kënnt dann d'Erin. Na, bonjour. Okay, d'Location gëtt da geännert. Da sinn ech mol gespannt, wat mer elo dës Kéier mussen maachen. Ech weess och net wat fir en Typ et elo huet. Okay. Dat schéngt elo ganz witzeg ze sinn. Wat huet dat elo mat eis wëlles? Ja, et reegt sech nach ëmmer op, dat mir ähm, iwwerhaapt däerfe matmaachen, well mer vun enger anerer Welt kommen, soen ech emol esou. An ech hunn e bëssen am Gefill, datt mer elo musse fléien. Jo, Flugrennen, okay. Dat hunn ech schonn am, am, am Intro gesinn gehat, am, am, an der Presentatioun vum DLC. Mir kréien da mam Reit-Pokémon an mir mussen an enger Zäit da hei ronderëm fléien. Dat heescht, mir mussen. Voilà, mir mussen nach duerch Renger fléien. Ähm, mir leeën dat elo mol lass. Sinn mol gespannt, ob mer hei wierklech guer keng Trainerkämpfer vläit musse maachen. So, mäi Reit-Pokémon, dat misst nach ëmmer den äh, Koraidon respektiv Miraidon sinn. Ech mengen, et misst Koraidon nach ëmmer sinn. An ech mengen, mir léieren elo, dat mer nonstop kënne fléien. Ja, dee kritt erëm sou eng Aart Sandwich. Och scho laang hier. Koraidon, voilà. A mir schéngen elo Flugfähig, ma dat gëtt verstäerkt. Ongeschränkt dat am Fong wat all Mënsch sech äh, erhofft huet an äh, ja bëssen hei Time Trial maachen ne. Ech hat déi lescht Kéier eng, eng Challenge, dat war an World of Warcraft, eng Mäi gutt Frënd huet nëmme gelaacht. Also ech hoffe mol dat ech mech besser uleeë wéi a World of Warcraft, well dat war och eppes, do war d'Steierung mat mat WASD an net mam Kräiz erop an erof, dat war eppes ganz anescht. Hei hunn ech de Joystick, hei kann ech hoffentlech am Flugrennen mech elo hei presentéieren. A vläit bësse sou meng Mario-Kart Skills och an der Loft verheizen. Well am Mario Kart muss ee jo och mol bëssen en Deel fléie kënnen. An ja, kucke mer mol, ob mer dat nach hikréien dann. Bëssen och wéi Breath of the Wild elo hei erëm Open World ofgekuckt, also eng Flug-Challenge muss maachen. An jo, méi laang Screens. Sou, ok. Mir fléien einfach direkt. A mir hunn 30 Sekonnen Zäit. Kucke mol, wéivill mer ëmmer bäikréien. Ok, ja, sou flitt en dann. Bësse Mario Kart Action hei. Also, ech muss awer soen, wéi et aktuell leeft, net all ze schwéier, mee ech hat mer e bësse méi, méi séier virgestallt. Mee mir schloen eis Männchen net all ze schlecht. Hoppla, vläit elo erëm eropkommen. Deen hu mer elo versoff. Ech hoffen dat et awer och net alles muss sinn. Mee dat do schéngt mer awer hinzekréien. Also dat schéngt d'Zil ze sinn. Muss mer just an d'Zil nach rennen, also dat bëssi am Aircard gemeet. Puer hu mer der versemmelt. Mee dat war se da schonn. A wann ech op d'Zäit kucke giff ech soen, mir kéinten eis am Fong eng éischt Kéier schonn dem Erwin hei stellen. Obwuel ech et am Fong geplangt erëm hat, dat mer zwee divers Parts maachen, well dat hei jo esou séier gaangen ass, guer keng Trainerkämpf ze maachen ze waren. Bëssen enttäuschend, dat dat do schonn alles war, mee mir haten awer och schonn am Haaptdeel vum Pokémon Generatioun 9 an der ganzer Äiswelt, do war dat och sou eng Aart Da mir misse rof Schlittschong bësse fuere, sou Ski fuere war dat bësse sou ähnlech opgebaut mam mam Coraider, wann ech mech net méi ganz vag dru kann erënneren. Jo, mir maan da lo de Kampf, quitte dat et eng hallef Stonn ka vläit elo Part ginn. Kann och sinn, dat mer elo bäiginn hei déi éischt Kéier, mee jo, d'Flugshow hu mer dann, also mir kënnen och elo méi laang fléien. An da kucke mer elo hei, wat fir Typen hatt iwwerhaapt huet. Ech hu mech elo guer net iwwer informéiert. Äh, huet, ja. Ah, ech weess et grad net, wéi mer stinn. Ne? Ja, voilà, dat sinn ech och. An da si mer gespaant hei, wéi et leeft. Hatt kuckt nach op d'Auer, wäert wahrscheinlech net ëm eng voll Auerzäit wäerte kënne spillen. Okay, ganz bësse creepy ënnerwee, d'Aen vun de Blue Fairy Top 5. Da kucke mer elo mat dengen extra Bäll, do waars du also so. Alola, Dictra an de Panzer Aeron direkt hei. Dictra misst theoretesch. Okay, Zäitplang. Also ech hoffen, dass doch mein YouTube-Projet äh, kann ech normalerweise mat Ladungsstoß. Äh, lass mal léiwer sinn. Ech ginn op Dictri mat Schaufler an ech man eng Rollwand och op den Dictri fir déi lass ze gi. Äh, voilà, dat ass net gutt fir mein Hamster schon dat do. Voilà, packt et awer nach. Mee do maachen se da bësse rëm äh, jo, dat se Flug-Pokémon déi eng Säit hunn an en een mat Äerdbiewen ass och ëmmer eng gutt Zeen. Wow, do hu mer jo scho bal e One Hit gehat an hie wäert Fokusgurt äh, vläit hunn. Also dat, Madame, pardon. Mir hunn, voilà, dat do misst Fokusgurt dann erëm sinn. Misste mir och mol vläit ufänken eis déi Items nach eng Kéier kafen ze goen. Ier ech dann eng Kéier de Punkt, äh, dat mer do vläit wäerte bäigoen. De Problem ass hie mat sengem Äerdbiewen elo eng Kéier, datt dat erëm och nach eng Kéier den Hamster ënnerierdesch kann treffen. Also dat do gëtt och mat vill Beleber ze schaffen. Ech maache mol einfach en Riesenhammer bei him. Also Dictri äh, deet mer richteg erëm wéi hei. Na, mécht och keen Damage. Ech kann mer gutt virstellen, datt mer eng zweet Kéier mussen hei undroen, mee mir nehmen elo de Luxus, dat mer do e bësse kënnen eis dat hei erlaben. Benotzen am Fong Seeper vor de Lulz, dat de vläit den EKP sech do emol nach erkrope geet. Generell struggele mer awer elo scho rëm, ha. Ech ginn op de Panzere fir eng Steinkante. An ech si wat mat där asetzen. Ja, Seeper ass och scho rëm. Also, also hie mat sengen Äerdbiewen hei, dat mécht wéinst nach Damage, ass och scho krass. Dat ass och sehr effektiv. Holy moly, ech ginn hei richteg grad bäi. An ech si bëssen sproochlos, wat hei, wat hei grad geschitt. Onméiglech dat do grad. Dat ech mat engem Alola Dictri sou virgeféiert mëttlerweil ginn, ass schonn hefteg. Mee elo hunn ech dee mol lass, mir et feelen kommen nach vun de Pokémon der Rëss duer, also. Alola Dictri wosst ech net, datt dee sou effektiv ass an ech muss elo vill mat Doppelleber schaffen, ob dat do iwwerhaapt duergeet. Ne, mir hu just nach eisen Hond. Dat heescht, der gesitt elo erëm eng Skills, dat ech hei carrément elo op Safety First spillen. An ech maachen dat op mäin Hamster als éischt. An ja, deet mer elo scho leed, wa mer eng hallef Stonn Part kréien, mee déi Kämpf hunn et wierklech a sech. Also dat ass gutt, dat ass am Positiven, wou ech dat Spill och wierklech muss grad luewen. An ech sinn extrem rusty an ech hoffen, dat ech doduerch elo och e bëssen, Gott, wann ech elo am klengen App, okay, dat klappt e bësse besser. Jetzt haben wir Pokémon nonstop fokussen, Hilfe. Sou, maache mer elo eng Rollwende do. An du mëss ähm, letzte Ehre op den do. Voilà, one-hitten mer direkt. Mein Hond mécht e gudde Comeback. Okay, komm souguer nach Tarnstein. Also elo weist wierklech wat ka maachen. An ja, mir hunn och soss elo just den Hamster, dee musse mer elo eraushuelen. An ech benotzen den Hamster elo erëm als Supporterroll, dat ech an där Zäit kann och erëm aner Pokémon ophealen. Kennt souguer Nipoleon eraus. Woubäi ech elo soe ginn, ech ginn carrément op Zweifachladung fir den Napoleon. A mäin, äh, mäin Hond gëtt da lo benotzt fir mäin Team ze healen. Sinn ech gespaant op d'Elektro duerchgeet. An ob mer och de Kaohiki kréien. Yes, also mir komme erëm zréck, de Comeback is real. Mir hunn zwar ferm gestruggelt mat engem Aloha Dictory. Stück Damage huet en och gesot. Also, dat, dat gëtt mer grad wierklech de Rescht. Oh, dat, also Panzéieren ass och tricky. Also ech feiere grad dat Spill wierklech, fir se einfach esou stécknormal Pokémon grad ze huelen an déi wierklech mer hei ënner d'Nues reiwen. Da kannst du nach e Scherox raus, okay. Da machen ich mal Pökelsalz. Mein Hund bleibt erëm Supporterroll. Machen dann mein ja, mein Grand Vegeta lasse ich schon mal raus, weil den huet och hei mam Stol absolut grad näischt äh, ze mellen. Ja, och du hues Struggles. Well maan ech bëssen eng Art Taktik am Sënn vu mam Pökelsalz bësse rëm mat d'Liewe retten an ëmmer regelméissegen Damage ze maan. Och net schlecht. Mäin Hond gëtt da erausgeholl. An doduerch benotzt hatt ëmmer d'Hanscht, also ginn meng d'Handschter ëmmer opgenotzt, soen ech mol esou. An meng Fro ass elo, ass, ok, de Belebe huet awer nach geklappt. Also huet en huet am Fong elo e Feeler gemaach, soen ech ganz éierlech. Sou, Scherox gëtt nach mat Pökelsalz agehäit an Schaufler ginn ech och beim Scherox da probéieren. Wann dat elo nach klappt. Ass Stol ass hefteg och fir mäi Minecraft-Männchen. Also. Ja, Pökel da ass huet elo bëssen hei säin Zil gemeet an mäi Panz de Panzeron an deen huet och rëm seng dee mécht och rëm Wirbelwind mä mäin Hamster ass Gott sei Dank net do. Also Panzeron ass och zimlech vun Ufank u lo do gewiescht. Lo hunn ech et zwar gepackt deen endlech erofzekréien, mee wat do war eng schwéier Gebuert den Ufank. Also ech si frou net direkt do komplett KO ze ginn an de Match ass nach laang net gewonn, soen ech éierlech. Also dat do gëtt nach eng eng laang Geschicht. Da kënnt souguer nach Metagross eraus. Mee do misst am Fong meng, meng Schaufler-Dinger gutt sinn, ne? So. Mäi Minecraft healen ech op. Hunn ech keen Hyp? Ech hu keen Hypertrank, oder? Dach. 200, an dat mécht just 120 op. Ja, da ginn ech op Top-Trank. Well de brauch dee lo nach e bësse fir mam, äh, mam Äerdbiewen an alles so. Dat misst géint Stol och denken ech nach Erënnerung ze hunn, dat dat gutt ass. Dat gesi mer elo gläich. Oh. Lo kënnt nach eng Terrakristalliséierung. Sinn ech gespaant op wien an op wat. Ass et Stol erëm? Okay, dat do gesäit erëm Ja dach, dat misst Stol sinn mat enger, hunn ech nach net oft gesinn, mat enger Aaxt drop. Schéi gemeet och am Design. Mir missten dat do iwwerliewen an den Hamster misst elo mat Schaufler Damage maachen. Yes. A mat Pökelsalz. Voilà, dat ass och sehr effektiv. Pökelsalz gëtt dem Sheriff elo de Recht an da misste mer eng Situatioun hunn, dat mer 2v1 spillen, wann ech mech net verzielt hu beim Géigner Pokéball. Hu mer net. Okay, dann ähm, probéieren ech nach en Hammerarm. An du gees an de Schaufler. A wéinst ee Pokémon hunn, wat nach iwwer iwwerlieft. Mee ech muss wierklech soen, och wa mer elo eng Situatioun hunn, wou dat do kinnt klappen, also ech schwätzen elo net 1908, well dee Metagross schéngt mer awer mat senger Aaxt um Kapp nach eng, eng haart Notz ze sinn. Elo huelen ech dann mäin Delfin eng Kéier eraus. Ech maachen do einfach eng Akrobatik, wann de Schauplan net soll do duergoen. Voilà, de geet duer. An domat hu mer dee Match hei gewonn. Mir hunn am Fong, wat mer wëlles haten, an zwee Parts, hu mer dann eng Part souguer hikrutt. Äh, muss awer wierklech loossen, also Maloa Dictri, dat huet mech äh, schockéiert, dat ech do sou bäigaange sinn, do esou gestruggelt hunn. Dat huet mech liicht schockéiert. Mir kréien extrem vill Frick, déi war et derwäert. Ech kucken, ob mer nach iwwerhaapt e Level mam Seepär iwwerhaapt virdu gepackt hunn. Nö, mer net. War och ze, ze tricky dat Ganzt. Voilà. Nach bëssen off-story. Also dach sou eppes net. Mir wëllen allen zweedem jo hëllefen. Voilà, mir maachen nach d'Foto. Mir kréien do souguer eng Häerzchen-Dingens gemaach. Mee jo, Darwin muss ech wierklech hei lëm loossen. Dat huet et hei gutt. Also et huet schon interessant Team, muss ech loossen. Stahlpresse, okay. Ähm. Mee mir hunn am Fong esou bal d'Halschent vun der Story iergendwéi duerch, also vum, vum, vum Liga-System. Ja. D'Zäit tickt. An ech mengen och, eis Zäit tickt och. An äh, ja, sinn awer zefridden, dat hat eis hei bëssen am, am Let's Play. Ähm, gehollef huet. De Levi kënnt och ëm eng Kéier laanscht. Zwee vu 4 mer gepackt. An souguer hie kënnt eng Kéier laanscht. De Jo. Okay. Ech schéngen e bësse rëm normal ze ginn, wann ech do present sinn. Na jo, ech si gespaant op dee Fight géint Dio. Dat schéngt och äh, rëm interessant ze ginn. Et gesäit ee sech, jo. An Top 4 minus Top 2 macht zwei Mitglieder. Also, ja, also ech kann och 4 minus 2 ass gläich 2. Dat kréien ech och nach hin, och wann ech scho e bësse méi al sinn. Merci Levi fir mäin Auto erëm eng Kéier unze ze struggelen. Mir hunn et gepackt, Pokédex ass erëm aktualiséiert ginn an ech giff soen, ech loossen iech dann hei erëm dëse Part. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken an nächst Kéier kucke mer dann eis Richtung drëtten Liga Champs maachen. Dat heescht nächst Kéier gëtt erëm sou eng Aart Iwwergangspart. Bis dann an jo, ciao ciao.